BJP po jokta kambiane do malay do malay jokta kambiane BJP pinedi don so ini skor BJP po jokta kambiane do malay do malay jokta kambiane BJP pinedi don malay do ye ko ni so ni pen alam se puyut ko kicheng si ke sainik school butha ahok lo labang su school ke mepik ni chini pa meka athema school ke elitum karbi anglong ke akenang sot lapen labang su school ke mepik school bisini chini lapen school pen joksi ke thek kire ke aprang dam i sita me non enghana phule hadak sa thetok bi arong sor kacuning ri alang nitum labang su school ke alang nitum along leta kondun et aporsi alang nitum nang nepu penak porsi akihai Dr. Tuliram Ronghang CEM karbiang long otormos konsil kaneng je tarik phi dak den arong long alang li artho pring nap achithok so ini skor BJP po jokta kambiane do malay do malay jokta kambiane BJP pinedi don malay do bi vekji mayok tanang thangun elopu sita me nangli phanang pai eta phi nangli rata phan chehon tik nangji ateke rat atum pena joksi nangli CM arpu longlo nangli aman kethe arpu longlo lasi labang su school jongsi hadak bikok putangte hadak kidu arat tum komen tu pena kailo ne hadak rong kacukim hadak kowe lapen jangphong parok lapen rabar kacutiki dewak lahai du alang itu malong le panohok piet po lapen labang su long le pena jok alang itum kiduk si aprang dam rong po apot si jongsi alang itum nang ne putangte labang su school bang ke hadak di bedian nangji atheke karbi anglong long le thepik lang lapen dak kicheng si ke news along kachini dun ke nile tum dak same lang su si labang su school BJP tangte opi posi lang lok su a area mate enghana phule long bikok lo la location ke lasi nangli tum jongsi rada tum sikethe lang penang posi alang itum nang ne la sa thetok bi arong so nang ne putangte nang itum bi bor I edet nangji nangli jakong thepik lo pinia ni apor sitame labang so jakong ke rat pen sina palong posi rata phan engine so pik nangji lalo la pen APHLC atum si hadak dam pen kichu dam so do punang ikoi do sitame ni tu APHLC atum pen la sainik school thang ka chepo ave sitame alang litum kisung posi nilitum APHLC ke kacerap tum chot sitame alang itum kacuning reteng peni tum dam pen humri dam lo la pen alang itum kitu kisung kacicak nangji nona prang labang so puthak nang thandun pen nilitum ningduk lo la sila so school bangke bi beden nangji ake hai Dr. Turam Dong Hangsar la pen jongsi nang li labang so school bikok putangte suarlu tum hadak kaning jedo naked possession mate reng angjang possession lang lok so pen same lang suan wang jipu halabang so hud nang li krak duk debet jima jongsi nang li labang so school bikok tangte lalo nang li tangkarju jongsi komande abang aning ke jangji pa ning ki pung pen apran ci endep mate suicide lason pemet tangte nang dai to ci en un jima lalo lasi labang so puthat nang li matha pe mekasi labang so a school ke hadak binangji an kandidat putangte nang li mathara aka prek pon non posi nilihin pen chuni padupon lo lapen patumi tarik derkep prechik lo dak haberam rong phar dok muka ahawara long MLA dorsing rong hang akihai niliphan nangki pula son hello Daniel Teron ke dam tang surihini rang kora hini dak pen ke thor dun APHLC pen ke thor dun bang phu rada phan ke pamang hu polam lasi akihai dorsing rong hang MLA nilinali phan nangki lam the nangki voi ke nilile ke manghu gali nang lila pen BJP atum si rada phan ke pamang hu ateke BJP aphan rata tum ning che the pen vote pilo la pen non ke nang tum si hide lo sita me nang li tum rat phan pabang hu ke la BJP a meeting victory pu a the PNC la pen peace pu la hai a the PNC nang li tum rata phan pabang hu nang li to meeting long rata tum nang dun dedet na pu la maksud ka chi phire pen jok si sel hergu thum atuma phan si ki hang la pen la bang so a sel hergu ke nilitum nilihama dung menadu
nang than vek lo tangka paroi CCPG pu stame nang tum pipe ka chong thui nang tum lang na pipe hala tum nili phanang puthu ke sar nang ni tum APHLC meeting long se aram thumu lang da jun long la pen kata biskut ke khara jolong la si nang ni tum si rada phan pamanghu nili tum APHLC tum le rada phan pamanghu kali la pen itum asar jai kathar Central Committee long presiden ke kalkira thanver nilitum ke development nang ne pe development ke nang ji la pen alang ni kalkira thanver je rada tu phan thanver alam the bang ke kam claim nang ji kam ki claim hello det cerai kompu la si nilitum me PHLC le pinia por kamanghu kali voi phita BJP claim bang phu Dr. Tuliram Ronghang Sar la pen alang li pen camera pen tum sika babanghu la bangso victory rally la pen peace procession la bangso ame meeting along la ke BJP claim bang phu bang phia tum le ke dun gali hadat sita me suar luo phan si ki hang chot sita me sel her group tum aning ki pung pen ni liangu ke ning je ke kopi posi la bangso a BJP meeting long nang hang pe meka pen milit tu phan sel her group lam nang than there APHLC phan sor sarong lo ta ho la sin none phong ke nang tum long meeting along sel group tum kompi ki chelang not chelang vek not nang tum BJP a meeting long sel group tum kompi ji jong si nang tum jobo Stephen pon potang te halala aka pregalam lo sita be ni tum PHLC meeting long ke ni tum hang he ni tum be ta bebe ni tum tangka ta pipe ni tum lang ta nang pi chak che voi phita ni tum long ke rat nang dun o la ke ni tum ki hayang theng pot la si non senior ni apor ni lile ka manghu kali aki hai dorsing rong hang ka banghu la pen dorsing rong hang si rada phan ka chong thui alang li rada phan ki pinang ya ting ta me alang li bagan long patu dam joy la si ni alang li phan kar bok ji matik pini kar juji ke ni lile ka manghu kali nang lis ka manghu amin